Ni Benigno Noynoy Aquino, wenno Benigno Simeon Cojuangco Aquino III, katnayanaki di Pebrero 8, hitawan 1960, iti Far Eastern University Hospital iti Sampaloc, Manila. Isunat yung may katlo karagiti limang anak na dati Senator Benigno S. Aquino Jr. kani Corazon Cojuangco. Nagbasa ni Aquino iti Ateneo de Manila University di Quezon City iti elementarya, sekundarya ken kolehiyo. Nagturpos si Bachelor of Arts sa Major in Economics degree iti Ateneo de Manila University iti 1981 kanisunat ti maysa karagiti estudyante ni dati a professor ti Economics sa Ateneo de Manila University nga ni dati mutlaeng a Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Iti 1980 kalpasan ti sumagmaman a serya ni heart attacks ti amana napalubusan daytoy nga agpaaga si Estados Unidos ken ditoy nga narugi ti self-exile ti pamilyada. Iti 1981 kalpasan ti panagturpos si Noynoy ket napanmet iti Amerika tapno makadenna na ti pamilyana. 1983 kalpasan ti pannakapapatay ti amana ket nagsubli daytoy ditoy Pilipinas. Ti dayta mutlaeng nga tawen nagbalin nga miyembro ni Noynoy iti Philippine Business for Social Progress. Nagtrabaho kas assistant iti executive director ti PBSP. Manipod mo iti 1986 saging iti 1992 bayat ti presidente ti inana nga ni Corazon samrak ni Noynoy iti Intra-Strata Assurance Corporation. Ti kumpanya ako kwa ti ulitagna nga ni Antolin Oreta Jr. kasa vice-presidente. Iti Agosto 28, 1987 na sa 18 bulan ti panagtakoma ni Corazon. Indaulwan ni Gregorio Onasan ti saan na balay ki ako deta. Kanada ni Noynoy hinusadin no atalo karay ti security na ket pimusay kan ti Maikapat ket nasugatan iti panang proteher na kani Noynoy kan daytoy ket nagsagabat ti 5 atama ti paltoga. Nagserbi daytoy a congressman ti Maikadua nga distrito ti Tarlac iti 1998 agingga iti 2007. Deputy Speaker ti Kamara de Representantes iti Nobyembre 8, 2004 ngambi maba iti pwesto. Kalpasan ti termino na kas representative ti 2nd District ti Tarlac nagkandidato ni Aquino kas senador kanangabak iti Mayo 2007 iti 14th Congress. Iti September 1, 2009 iti maysa nga press conference inrakurak ni dati Senator Mar Rojas ti panagsanod iti 2010 election ken inyendorso na ti pagayam na nga ni Aquino senator iti dayta laeng agundaway. Iti 2010, nangawak ni Aquino kas presidente kan sinarununan ni dati a Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Kas tradisyon ti Pilipinas, ti the Chief Justice ti Supreme Court of the Philippines, ti manang sapata iti incoming President kan Vice President. Ngam nagkedked ni Aquino nga ni dati a Chief Justice Renato Corona ti mangidaulo ti panagsapatada, gapu di pan naka-appointar daytoy wenno tinaawagan nga midnight appointment babaan ka ni outgoing President Gloria Macapagal Arroyo iti Mayo 12, 2010. Duwa nga aldaw kalpasan ti eleksyon kan makabulan sakbay nga agnudo ti termino ti sinukatan na nga administrasyon. Gapu di daytoy kinidaw ni Aquino anis Associate Justice ti Supreme Court of the Philippines Conchita Carpio Morales nga nang kontra midnight appointment ni Corona tinang sa pataken ni Noynoy. Iti mat inaugurasyon na inrakurak ni Aquino saan na kayat nga agnoor iti Malacañang Palace ti official residence ti Presidente ti Pilipinas wenno iti Arlegui Mansion tinagnaudanda nga dati a Presidente Corazon Aquino nga inana kani Fidel B. Ramos gaputa kunana dakkel wenno nalawa unay dagitoy. Imbes ket nagnaod iti bahay pangarap ang masarakan iti uneg ti Malacañang Park. Kabayatan ti panagtakob na kas presidente adurag iti napintas sa naramidan na ken kontrobersya nga nakababalawan na kas iti mama sa massacre iti Enero 2015 nga nakatayan dagiti para 14 nga miyembro ti Special Action Force. Saan nalingat ti kaaduan nga ni Aquino ket saan na kaalyado ni Corona nga inapointaran ni Arroyo kas Chief Justice. Simango daytoy iti impeachment trial gapo iti may pagarop nga betraying the public trust and committing culpable violation of the Constitution kanda dumapay. Kanidi Mayo 2012 ket na-impeach daytoy ken ditoy nga inbatad dagiti tattao nga naiserbi ti hustisya nga madulatar iti nang kontra iti nagbanagan ti dati at Chief Justice. Karaman pa ditoy ti Quirino Grandstand the hostage crisis iti Agosto 23, 2010 no sa dinno nga ti dati a police officer nga ni Rolando Mendoza ket hinostage na ti maysa abo sa nagluganan dagiti Hong Kong tourist. Nawagan daytoy a Quirino Grandstand wenno Luneta hostage taking incident.
Ti insidente kan di pa nagresponde ra iti pulis nga naipatpatangatang iti live iti local kan international news no sa dinno abinuyan ni Mendoza ti paspasama iti telebisyon nga aday ti nagtibus kan narugimutan ti panang paltog-paltog na nga nakatayan dagiti siyam nga individual. Namunganay daytoy kalpasan ti pannakatiliw ti kabsat na. Iti laksid dagiti kontrobersya in patungpal ni Aquino ti no wangwang policy. Ti termino mangwang kat maysa nga street lingo iti sirens. Ti Presidential Decree No. 96 kat inisyu iti January 13, 1973. Babaon dati Presidente Ferdinand Marcos ang mag-regulate iti panagusar ti sirens, bells, whistles, horns, kanda dumapay kapada nga devices iti motor vehicles nga na-designar iti Presidente, Vice President, Senate President, House Speaker, Chief Justice, Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines National Bureau of Investigation, Land Transportation Office, Bureau of Fire Protection, kan ambulansya. Nupay kasay ti laksit ti kaadaan na ti pribilehiyo na iti panagusar ti wangwang, nagbilin nga ehemplo ni Aquino iti no wangwang policy. Wenno saan nga panagusar ti wangwang uray matraffic daytoy kan maladaw karay ti pagturungan na. Kalpasan daytoy rinugyan ti Metropolitan Manila Development Authority ti panangimplementar ti wangwang policy ni Aquino kan makumpiskar daytoy manipod karay di public officials kan pribado ang motorista nga iligal ang mangus-usar iti daytoy. Maysa karay ti mata kabapan karay itoy nga panawon katipan na kay butaktak ti pork barrel scam baboan iti administrasyon ni Aquino. Dito'y nga nabalo tinaawagan nga pork barrel queen nga ni Janet Lim Napoles kan dagiti sumagmamano nga opisyal ti gobyerno. Naibutaktak daytoy baboan iti whistleblower ani Ben Hurluya. Saan mat nga malipatan kan dakkel nga balay iti administrasyon ni Aquino kaniti pannakasalbar ti biag ti overseas Filipino worker nga ni Mary Jane Veloso iti Indonesia kalpasan nga nailinya daytoy karay iti mabitaya. Kalpasan nga nagbalin nga national topic ti pakaseknan kan ni Veloso kan sumagmamanulaengen nga aldaw sakbay ti sentensya adto dagiti immapela iti gobyerno ti Pilipinas kan Indonesia tapno saan nga mabitay daytoy kaniti online petition nga #Save Mary Jane nga nagtrending iti intero alubong kat may bilang nga balay gira iti Pilipino ti saan na nakabitay ni Veloso. Naipatungpal pa iti K-12 education dito'y Pilipinas sakbay anagngudot ti termino na. Idinaglit pa si termino ni Aquino saan unayon nga nakitkita iti publiko kon nagtalinood nga naulimek wenno saan nga nagkomkomento karay iti nababara nga issue rito'y Pilipinas iti agdama. Iti maysa nga parbangon na iti Hunyo 24 pimusay ni dati Presidente Aquino iti tawen nga mapulog at maysa bayat nga nakakonfine iti Capital Medical Center iti Quezon City gapo iti sakita. Kalyado man wenno saan bilang tayuman na napintas sa wenno saan ti panangidaulo ni Aquino iti Pilipinas. Nasken laeng nga maipayan ti panang respeto iti maudi agundaway iti dati Presidente. Para ti special feature, Bombo Bernadette Toledo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio. Bombo!